Peranak Ulu Sebauh dilalau ngambi ke semampai nemu penerang sereta nitih jaku tangkan bekaul penusah ampuh bah. Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, penusah ampuh bah serak tu balat ari ke udah alai beberapa genturung pendiau enggau rumah panjai enda ulih dilawa. Iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Kemena enggau nya madah, kerejasama peranak menua nya beguna bendar dikena nentuka pengawa mindah enggau ngatur penusah ulih diputar enggau mujur agi. Masalah yang paling besar sekarang adalah rumah-rumah panjang dan kampung tidak dapat di no longer apa nama ni accessible, tanah jalan putus dan sebagainya. Jadi kita berharap orang-orang kampung, rakyat semua sabar dan kita perlu mendapat memberikan kerjasama dengan arahan di pihak berkuasa, terutamanya apa nama DDMC iaitu bencana bahagian Bintulu yang dipengerusikan oleh Tok Datuk Residen sendiri. Iya bejaku munyi nya maya ngabas penusah ampuh bah ba rumah Raymond Plan, Sungai Gelam, Ulu Sebauh hari Satu tu tadi. Datuk Seri Doktor Stephen Rundi mega madah, palan ngenduh PPS di Balai Raya Sebauh diatu udah dikena beratus iku orang pasah bah kelimpah PPS di SMK Sebauh.